Pikki aastaid on Tallinna vanalinnas elavaid inimesi häirinud öiste pidutsejate lärm, lagastamine ja vandaalitsemine. Seetõttu on viimased 3 aastat aktiivselt arutletud öise alkoholipiirangule. Nüüd otsustas Tallinna linn, et baarid, ööklubid ja kasiinod, mis siin on, ei tohi alates järgmisest sügisest hilisööst kuni varahommikuni enam alkoholi müüa. Sel neljapäeval otsustati Tallinna linnavolikogu istungil, et järgmisest sügisest ei tohi baarid müüa enam alkoholi nädala sees kella 2 öösel kuni 6 hommikul ning nädalavahetustel kella 3 öösel kuni 7 hommikul. Kui me räägime siin, et me hakkame alkoholi müüki piirama kella 3 või kella 4 öösel, siis pigem mina arvan, et sellel ei ole nagu nii suurt tulemust. Et kui me räägime 3-4 öösel, siis see inimene, kes nagu elab seal majas, see tahaks ikkagi nagu varem juba nagu saada seda rahu, et siis me pigem räägiksime alkoholi piiramisest juba kell 12, kell 1 on ja nädala lõppudel. Piirangut luues on aga võetud arvesse nii elanikkonna kui ka ettevõtjate huve. Loomulikult, igaüks saab aru, et tegelikult kui sa ikka näiteks alkoholi tarbimise tagajärjel üldse magada ei saa, siis ka kella 4 ajal magama minek ei ole enam mõistlik. Aga tänu sellele, et tõepoolest, et ettevõtted saaksid tegutseda, on sinnani jõutud. Ja tõesti ka elanikud ju ühest küljest olid mõistvad ja said ka aru sellest, et päris välja surnud linna me ka tekitada ei saa. Londonis ju suletakse juba kella 11-12 pubid ja baarid. Aga seal on muidugi ka rahvaarv nii palju suurem, et kuidas nagu majandusliku poole pealt meie äride kasumlikkus nagu sellega suudaks nagu toimida. Et kui sa nagu pead kuidagi majanduslikult tulu teenima, et siis võibolla on see päris raske. Aga samas ongi, et me ei saa ka nagu vaadata kogu seda vanalinna baaride seisukohta ainult nagu majandusliku poole pealt, et me neile muud kui anname võimalused, aga meie kui elanikud siis jääksime nagu tahaplaanile. Eesti Karskusliidu esimehe Lauri Peekmanni sõnul ei saagi alkoholipoliitikas loota parimat lahendust, kui võtta arvesse ka ettevõtjate huve. On uurimusi teistes riikides, kus on praktiseeritud ja Põhjamaades näiteks on seda tehtud ja on näha olnud siis tulemused, et iga alkoholi müügi piiramise tund nii-öelda toob endaga kaasa ikkagi teatud turvalisuse kasvu ja kahjude vähenemise. Politsei- ja piirivalveameti andmetel on ligi pooled öistest väljakutsetest Tallinna kesklinnas seotud alkoholi tarvitamisega. Nädala lõppudel tõuseb alkoholist tingitud väljakutset osakaal kuni 70%. Kesklinna karm näide on ka see, et kella 6 hommikul kuni kella 9 hommikul on jätkuvalt üle poolte väljakutsete seotud alkoholi tarbimisega. Ja loomulikult, eks siin on ka ootus sellele, et selline pidutsemise kultuur võiks ju muutuda, et hakatakse võib-olla varem pidutsema ja ka varem lõpetatakse pidutsemine, et ei pea olema 24/7 võib-olla Tallinna kesklinnas või vanalinnas ja pidutsemas.